See, eh, I just dey vex. Iyore, why you dey lie? Iyore, wetin make you dey lie? I dey try to sleep, I no fit sleep. I just watch some of your video wey be say you do recently. Now you say one girl come and say, I no know the card wey say make you bless her, say he dash you 63,000 euro. And the girl wey dash you 63,000 euro dey beg you now say make you pray for am, make e get better work. Make she get better work. Iyore, wait, I no understand. You think say you dey talk to mumu people? You remember understand when wahala dem, when what do I deceive level? You have also know Iyore. Eh? Wait, wetin dey worry you? Eh? You come and you dey deceive people. That girl, wait, person, imagine. Person wey say, he say they dash you 63,000 euro. Whether the girl win lottery, nobody know wetin the girl win. You know, you all come out now, form say he do, say he dash you 63,000 euro. The same girl still dey tell you say make you pray for am, make you get better work. Iyore, what are you saying? Wetin you dey talk? Iyore, why you dey deceive people? Wetin dey sup? Iyore, wetin dey sup? You just first come out that time. You just first come out, start to dey, people just start to dey call you for nowhere. Dey talk different, different problem. Una kaya set up. The next year, una do ven. When 11 we kaya sun any, no call ni, I got call when ni. We do kaya sun Iyore. Iyore, na the priest dey talk to you so. You dey hear me? You dey hear me so? Me na spiritual man o. No go dey do all these things wey you dey do so, eh? We na prophet, confirm. Forget say we never start work. Wetin dey worry you? You just dey deceive people. You say they dash you 63,000 euro. Man, abeg, social media people, mona abeg, I want mona talk for this matter o. Social media people, if really say people wey really dey, wey really get sense, una dey reason, una go watch that video well, una go listen to wetin that girl talk for that video. The girl say the card wey they give am, so he don go give, he don collect the card, so he don give Iyore 63,000 euro for dash. That the wetin she vow. Na the wetin I dey talk, abeg, mona share this video. I want make Iyore see this video this time, because I no fit sleep. I just dey vex. Avegwale na ya, na ya gbokpa your tori. Why you more la dia? Una just dey come and you come dey deceive people. And the person wey win big money, e dey tell you say make you pray for am, make e get better work. Iyore, you know you dey talk? Eh? Say na you go take no wetin? Say na you go take no say Iyore no know wetin dey happen to her. Imagine, abeg, mona reason wetin dey sup now. Eh? How you come and you dey deceive people? You think I dey try to sleep. When I watch the video, I no fit sleep. Say I must talk for this matter. I must talk for this matter. You no fit come dey continue dey deceive people. Wetin dey sup? How you tell me say person dash you 63,000, and the person wey dash you 63,000 dey beg you make you pray for am, make e see better work. Na dem dey pay me for inside. Why that girl go for, you know, see say if una dey do all this game, una dey play am well. If me dey, oh God, if una dey play game, why play say, see error come come out now, now. The girl be play the job well, oh, the job, the contract wey they give that girl, she be play am well, oh, but where the girl come fuck up, for the girl to say, make Iyore pray for am, make she get better work. My sister, you dey craze? You no must be 63,000. For you to dash person 63,000, you no must be 63,000 for Nigeria currency. 63,000 in Nigeria currency is close to 10 million or 20 million. My sister, you no know how much be 63,000 euro? You dey craze? You come out, you say you dash Iyore 63,000. You see the beggar say, make they give you better work. Make they pray. Which work you want work? Money, you know, no, business no dey exist. He say, "Kobo, he say they must work, die." If really say wetin they talk na truth. You, Kobo, okay, for you to dash person 63,000 euro, that means you don get like 300 to 400,000. That means you don get like 3 to 400,000 euro. Okay, person wey get 400,000 euro or 300,000 euro, you see come out now say he wan come dey find work, make dem dey pay am 1,200 or 1,800. Iyore, you dey craze? You think say they talk to mumu people? Wetin dey worry you, Iyore? You dey craze? Eh? Wetin dey worry you? See, if they no share this video give you, e go pain me say you no see this video. Because na night I take dey come out, so I just dey paro for you this night. Wetin dey worry you? Eh? Wetin dey worry you? Eh? Wetin dey worry you? Why you no come out here and tell me say, which kind video you do? That video not clear, Iyore. I must tell you the truth. We na spiritual eye. We don come social media. We wan come repair social media. We wan come repair social media. You no fit come dey use all this your yeye level come dey disturb us. Wetin dey worry you? Say dem dash you 63,000. Na so you still dey do one day say Iyore Estate. Why wa take gbemu? Wetin dey worry you? Wa take gbemu. Benin, you no fit go Benin, make you forgive you for your sins wey you commit. You no fit go Benin now, make dem, at least your sins, make dem forgive you for the sins wey you commit. You come and come dey deceive people in reckless way wey no make sense. Wetin dey worry you, Iyore? Before person go dash you 63,000, that means that person don get 300 to 400,000. I no fit sleep. People, you carry fake news, you come out, I no fit sleep. Iyore met him here. Nu ya to gelele ya Iyore man here. Ezaza ga la we gbe Iyore. Wetin dey worry you? How that get pay? Wetin pay me for inside the matter? Wetin make me come this live video come tell Iyore? Wetin pay me for that girl to say make you pray for her, make she get work? Ah, na there that job knock. Iyore, me, I be job man. You no fit tell me anything. You no fit tell me anything, Iyore. No be lie. Na there the job knock, Iyore. Go tell that girl say, tell her say Don Priest say she no play the part well. She be don try for the part o, for she to make sure say owe uwe lerume ni mi ya mi winagbon imeke na ti do wa we webo uwe zuwa we ne girl no call ni uwe zuwa. Eh, you get okay for you to dash presenter 63,000 euro. That means you don get like 300,000 euro or 400,000 euro. Eh? Like 400,000 euro. Mayor, yes, Igebo, I dey sight you. Igebo, I no fit sleep. Mayor, I no fit sleep. Na my mayor, also na my mayor wey go Canada. Igebo wa dey Canada, e mad dey. Mad dey. Igebo, no be lie, na man you be. This world Igebo. Na man you be, Igebo. We dey call Canada. I hear say I don promote you. You don continue to dey promote you in Jesus' name, Igebo. If una no know, na only be Igebo mayor. Na him be mayor. Mayor universe. Mayor Imamiove. I no fit sleep. Iyore yo dey use your rumors say dey blow everywhere. Eh? Mayor where? Oh, Ladian. Imagine you say the girl win. I don't know how much the girl win. Whether they pay a lotto. He might not pay again. Wala the world just 63, how much? 63,000 euro. Ona Janu where? The same girl wey dash you the 63,000 euro, still dey beg you say make you pray for her, make she get work. I get the job knock, Igebo, you know everything na. Igebo, you know say we don do all this thing pass. Igebo, I get that job knock. For that girl to say make Iyore pray for her, make she get work. Na there that job knock. That girl no play that level. Where Iyore, Ogbenu Keri ave call na this evening, man. When tama when na, wa hia we mi awe say, take come, ma be me we comedy man, na we be comedy makeup in me. Me I dey do makeup comedy. I be have makeup, a makeup in here, here ya we saga nu wa. Uma take time, Iyore, I'll start to dey make up you. Iyore, no be like they tell you, eh? If you no take time, I'll start to dey make up you. For confirm. Because you know, because they disturb us with fake rumors and everything. I be no know say we dey vex. When me having my moa, we having here pastor no do have this even ma. We tell say na energy. Ugumagwa utima we, chairman say no. I do have this even ma. Wetin dey worry you? You shouldn't be say imagine say make you give her work. Make you give na there you see, that girl wey talk that thing, if they investigate that girl, that girl, if that girl they go investigate that girl, say that girl no get money. Iyore, wa me na ya sili we. Iyore, if you know say that girl, mo see that girl video, bring that girl picture come out, make dem go investigate that girl. Social media people, if really say Iyore, all those people wey dey follow Iyore Salt and Water Ministry, if really say una get sense, say una get sense, na now say God wan make things happen to una, una know say una know wetin una dey do. Na now God wan let una know say una, if really say God really, make una, if really say una dey talk truth, make una tell Iyore say, Iyore, that girl, we want to see that girl. Make una look for that girl wey fit dash person 63,000 euro. The girl wey fit dash person 63,000 euro, the girl break record. We want to investigate that girl. Make dem investigate that girl. That girl cannot come out and dash 63,000 euro without we no know her. Iyore, all those your level wey dey do so, na Don Priest, I don dey paro for you, eh. You matter me when my Don Priest, ah. But the people never talk to Iyore say Don Priest don come out. Iyore, am I talking where Don Priest Elijah, eh? E be like say you don dey make me dey vex. This, I no fit sleep. Imagine here. Imagine. I no fit sleep. Person you come out, you go, you say person dash you 60. Do you know how much is 63,000 euro in Nigeria currency? Eh? Lovely Faith Ben say Don Priest na lie. Ah, una talk for the matter na. Eh? Una talk na. Person you come out say one girl dash her 63,000 euro. See, eh? If Iyore no see this video, eh, I will dey vex. Iyore suppose see this video. Una share this video, abeg. Una share this video. I no wan make this video long, but the way I take dey paro, I wan make Iyore see this video. Wetin dey worry you? Abeg, Iyore Salt and Water Ministry, all the people wey dey that ministry, make dem bring that girl come out. Make we investigate that girl. Make we know how much that girl worth. For that girl to dash person 63,000 euro, I still dey beg the person make e pray for am, make e get work. That story no make sense. That story no make sense. Say make e pray for am, make e get work. When you dash person 63,000 euro, you can change 10 people life in Nigeria. Wetin be 10 people life you go change for Nigeria? If you change 40 people life for Nigeria, 63,000 euro, if you change 40 people life for Nigeria, when you see they say you dey find work, e win agbu again. Again, you can really aje. Na work you go dey see, you go work till you die. That girl, when I go tell that girl, say, that girl, as far as you dey find work, me wan give you work now. You go work till you die. You will not enjoy that money. If that thing na truth. Since na work that girl say dey find, that girl will work till he die. Wetin dey worry you? Why una come dey brainwash us? Why una dey brainwash us, Iyore? Wetin dey worry una? See, eh? Una share this video, go give Iyore, eh? I dey vex for Iyore. Wetin Iyore go worry you where? Where anywhere, Ariedo, no, ya na forgive a sin, where Iyore? Everybody dey vex for you because of the sins wey you commit, for atrocity wey you commit for Benin. You never go, make dem go forgive you. You come and you come dey talk rubbish, dey talk rubbish, dey do ozu, ozu, ozu level. Eh, why when you ozu, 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 ozu? Only you come and say you get belle. Since how many months? Some people dey follow you whether you reborn. Am I, eh? You just see come out again, say person dash you 63,000 euro. And the person say make you pray for me, get work. Na there for the vex for you, Iyore. Na there for the vex for you. I dey paro.